Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kongratula Universidade Timor-Leste ho Uniaun Europeia no Institutu Camões ba projetu parseria formasaun ba juís sira. Sesta-feira, loron 20 fulan Outubru tinan 2023, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ensera kursu espesializasaun krime ekonómiku no finanseiru ba justisa, meza redonda justisa kriminál no Estadu Direitu iha Hotel Timor Dili. Kursu ne'e ho tema Osan Povu Nian Jere ho Di'ak, ne'ebé hala'o husi loron 25 fulan Setembru to'o loron 19 fulan Outubru tinan ne'e. Xefe Governu husu atu hadi'a prestasaun servisu sira, liuhusi reforsa jestaun no supervizaun finansas públika iha Timor-Leste. Nonu Governu Konstitusionál, quero ainda felicitar e agradecer à Universidade de Coimbra, conjuntamente com a União Europeia e com o Instituto Camões, pelo projeto de parceria para a melhoria da prestação de serviços através do reforço da gestão e supervisão das finanças públicas em Timor-Leste. Osan Povu Nian Jere ho Di'ak, através do curso que decorreu de 25 de setembro a 19 de outubro, ou mais concretamente, terminou ontem. O tema Osan Povu Nian Jere ho Di'ak constitui por si só uma matéria fundamental para a vida da nação e que ultrapassa as fronteiras. Iha fatin hanesan, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos esplika, kursu ba juís sira hala'o fulan ida, fahe ba grupu rua. Hafoin kursu ne'e, formandu sira sei kontinua partisipa formasaun iha Portugal, atu aumenta koñesimentu no kapasidade. Sira, ha'u hanoin ohin ne'e programa ne'e enserramentu ba kursu ba juís sira ne'ebé ke la'o durante semana haat, fahe ba grupu rua iha Baucau, grupu ida semana rua, grupu ida semana rua. Ne'ebé ke ita hetan apoiu husi fundus ne'ebé ke mai husi Uniaun Europeia, halo jestaun husi Institutu Camões, ho projetu ida naran PFMO, ne'ebé ke realiza iha Timor. Entaun, formasaun ida-ne'e envolve juís hotu-hotu. Ne'ebé ke inisialmente ne'e atu grupu juís ida mak atu ba Portugal de'it. Mas ha'u sente katak di'ak liu la'ós grupu ki'ikoan de'it, mas grupu juís ne'ebé ke atu ba ne'e ki'ikoan. Entaun di'ak liu envolve juís hotu-hotu iha Timor. Tanba ne'e mak ha'u konvida profesór sira ne'ebé ke ohin to'o sira ne'e, através de projetu ne'e rasik, maka sira mai formasaun iha ne'e, iha Baucau, ho tempu ne'ebé ke ha'u atu esplika mai to'o sira ne'e. I objetivu para atu juís sira hotu-hotu iha koñesimentu hanesan ba matéria ne'ebé ke ohin to'o sira asiste nia enserramentu ne'e. I na verdade, hotu-hotu tuir, i nia rezultadu maka hanesan ohin ita haree. I kursu ne'e hotu ona ba juís sira. Serimónia enserramentu formasaun ne'e mós partisipa husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, no entidade sira. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.